بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Цхьа дешнаш ду-кх, кӀеззиг а долуш. Делахь, ахь и дешнаш алахь, къемат дийнахь АллахӀ Дала хьуна бархӀ ялсамани дӀа а йиллина, хьайн луъучу чу гӀо аьлла хьо чу вохуьйтур волуш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза долуш долу суннат ду иза. И суннат, и дешнаш олучу хенахь, мел дукха ялахь, 10 секунд яьлла кхин сов хан йийр йолуш долу дешнаш ду уьш. ХӀун дешнаш ду шуна аьлча, Ӏукъбат ибн Ӏамирс баха, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «ما منكم من أحد يتوضأ فيبلغ أو فيسبغ الوضوء ثم يقول». Шух хӀораммо цхьаммо эца ма-дезара, ай Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьан ма-хьехара ламаз а эцна, цул тӀаьхьа цо алахь хӀара дешнаш: «أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبد الله ورسوله». ХӀара дешнаш цо алахь, «إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخل من أيها شاء». АллахӀ Дала оцу къемат дийнахь я бархӀ ялсамани хьайиллина, хьайн луъучу чу гӀо аьлла, чу вохуьйтур ма ву иза. رواه مسلم, Муслим чу хьадийцина цӀена хьадис ду иза. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала и бархӀ ялсамани хьайиллина, хьайн луъучу чу гӀо аьлла, цу чу дохуьйтур долчарах дойла вай. Дала хӀара суннат лар а деш, хӀара суннато вайна беш болуш болу пайда вайна хьахуьлу болчарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.